twebwe abarezi turabona ko ibintu bitera biba bibi, ibintu bitera biyangara, kuko ejo canke hirya y'ejo urwaruka ruzoba rwapfuye mu mitwe, ntaco ruzoba rukimariye, kuko uvyuka mu gitondo ugasanga urwaruka rwiteretse inzoga, izo nzoga nazo sikiyeri, siyamuseri, eka ni inzoga bita kiki. Iyo nzoga nayo ni ubwoko bwa kanyanga. Batubwira ko bakuye kanyanga, ariko tuca dusanga ni uruyeri rwo kugomba kuyigira mu buhinga bwa none. Ego data wanje bayikure ku buryo bwa twovuga inkono bw'ibishende canke ubw'ikirundi, baca bayishira mu macupa barafundikira neza, iryo cupa rikagura 4,000, maze nawe utwaye 1,000 bakamusukira dukeyi. Iyo nzoga umuntu ayihereje nta kintu asubira gukora, acaba nk'ikintu c'ikiyingiyingi co ngaho nyene ataco kimaze. Hari iyindi nzoga bita hozagara, iyo hozagara yo ni uburozi bwibereye aho, kuko nayo nyene uwinyoye nta kintu aheza ngo asubire guha amaboko. Ivyo biruko rero mu gihe n'izo nzoga wumva zikorerwa mu Burundi, zigakorwa n'abantu bazwi kandi babona neza ko ziriko zirica amagara y'abantu, bityo zisubiza inyuma iterambere ry'igihugu, ubumenyi mu gihugu, indero, imico n'akaranga biriko bigenda amazima yongo. Banyakubahwa, ibi bintu twebwe abavyeyi biraduteye impungenge, kandi ntawovuga yuko biteye impungenge abavyeyi ubu nyene gusa, n'ejo dushobora kuba atakiriho. Mbega abana bazovuka bobo bazovuka bameze gute, bitwara gute, bahanurwa nande, bazoba barezwe n'abandi, ko abo barezi ari abo bariko barishwa n'ivyo biyayuramutwe. Ivyo bintu biri mu mpande zose, baba ari abanyeshuri, baba ari abatiga, ivyo biyoga babifata bose n'abantu b'abagabo batunze imiryango, noneho bigahera bikabagira abaja bavyo. Banyakubahwa, kuri ibi bintu leta nibihagurukire ituzize inzoga, ataruko ibara riraguye. Nukuri ejo bazobura n'uwo bikorako.